Tá tú a géisteach leis na Gaelgals ar Raidió Rí-Rá. Díomh ó cairde tásúil agan ggóiltimh ar fad go maith agus go buzáil is atá muidne. Is muidne na Gaelgals agus tá se bheith géisteach lena Podchraoladh nua le Raidió Rí-Rá. Is ochta cairdemuid le simena agus persantochtaí éagsúla a bhain an sult as an saoir fad, agus go háirithe an saoil trí Ghaeilge. Chur mar tús le leathnach Instagram sa bblion 2019 don chraach agus lenar simena éagsúla a léir. Inis tá 1,200 duine dóirlanirt. Ba troirgáin ag leirtlibh chuile chaithís faoi topaí éagsúla ar nos ceol, clór telefíse, smideadh, saoil na Gaeilge agus go leor ruirtí eala. Ach sin go leor faoin Podchraoladh. Inis chuirfmuid féin in aithníodíobh. So is mis ashain is as chun Déardaoin, tá mé 25 bliain d'aois agus tá mé ag obair in Airnán na Gaeilge. Im am séir is bralam a bheith ag freastal ar cheol curmacha agus ar Fáilte ceol. Fuair ní féidir am sin héana faoi láthair, so tá mé ag léamh an chuid ag leart leis na cailíní ag gacha le deis agus ag buinteolt as an amséir atá agam i dtíon glasáil. Tá mé agsúil go mór leis an Podchraoladh seo agus tá mé agsúil le aithne a chur ar an éistóirí bheith agan agus bhór chuirteirmí ag cleisteáil cumá. Haia chuirde is mise Aoife, tá 24 bliana d'aois. Cos le gachtain na eile anseo, drasal mé ar oldschool má nuad agus is iarmháil den cúlat colm cile mé. Tá ansam agam a gúrsaí ceol, cúrsaí faisean agus is bralam a bheith ag taisteal. Tá mar bís fin an Podchraoladh seo. Tá sam go mbeidh ancraic aganine agus le cúna dé ban fi siise sult as freisin. Is mis clína, tá mé ceirblin is fidíis is as chun de luúmé, tá mé obair in Airnán na Ghaeilge, sílam am cúrsaí spórt, tá mé buzáil le bheith libse ar an Podchraoladh. Is mis dúla agus tá mé gábhlíonn is 20 d'aois, is múntra Gaeilge agus ceol mé ag an dara level agus is as chun déitla gídom. Tá sé agsúil go mór le leirt libh faoin na rudaí a bhfuil spéis agam antú, siad sin cúrsaí ceol, anmhethe go háirithe mandraí, cúrsaí fashion, chadeile an bhúnahocht, an simpalacht, cúrsaí sosiálta agus go leor rudaí eile. Hi guys, it's Miss Lucy, Tom Gavlinas, the head blina dish, agus Tommy McConey im Lachlia. Go me leis na calini agus muid fad marval den hulucht in Oscail Vanage, agus Tom Cobic if Portuk agus bish if Portuk leis na Gaelgals. When me mchéim mac im lina agus is evelum Gaeilge agus evelum as Spraga agus achar Keen agus Tom tunu go mór le chuid turmi agus simena a lig a reintliv ar an Podchraoladh seo. Woohoo! Is mis Raidió Rí-Rá, Tom 3 bliain is 20 d'aois, is múntar bunscoil mé. Im am séir is maitlam a bheith ag éisteach le ceol agus ag léamh agus ag caiithh am le cairde na Gaelgals agus tá mé go thomláin gafa le cúrsaí fashion. Hi Harda is mis Roisin rug agus tuige mis sa tráháin a Gunamara, Tá me Harbh passionanta fi cheartatanga agus antanga a normalú go generalta, Tá me antoí le Instagram agus TikTok, ceapan gur bacht asid an tanga churchan cín agus freisin is bacht as a bula le daine nu, Tá me ngrá le ceol is creaaltóir radio me agus aibrim le chunú na Gaeilge mar aimimeach cumarsáide. Hello again, Chorjas. Mrs. Sineadní Scully, Tom, 24 bliana d'aois. Rugu agus tógu mé Amalia Achlia, agus tá mé fós im choni Amalia Achlia. Is nu a chaintúir mé freisin hop na nu chaintúirí fecam sibh, maceol sibh, is bralam sibh. Inis is núntúir bunscola agus loithúir radio mé. Is doca go generalta is dígurs or cultúir mé, doca gur féidir sin rá. So rudidir bit atá buinte le cúrsaí ealaín by spéis agam an. A nuas ar sin tá mé gafa le Twitter. Ónú meanú siiltar fád is bralam Twitter gus gaham an cuid smód mahéil ar Twitter tá sé kind of asnacht ach is bralam mé. Tá mar bís le bheith ag chuirtús leis an Podchraoladh seo cosú leis na Gaells ar fad eile. Mar gmím 6 ugnach ag déanamh mo clór radio hain ó am go ham le bheith onric. Agus mar sin nach deas an rud é bheith an play a bheith agam leis. Na calíní agus cóide is deise is airmiúla is spragúla agus is groundhra ar dain inis agus tásúlagum go muinin sibh se na héistóirí ansalt go jo as an play cuma. Bigí rin gach coicís ar Raidió Rí-Rá agus is féidir leanantaring ar Facebook, Twitter agus Instagram. Nus féidir libh leirtlin ag na Gaelgals@gmail.com. Idir an dálinn áfach bígí jazz libh féin agus lena chéile. Slán!